Ang training iwan, pakikipag-andurog sa panahon ng lahat. Sa rong katukduan, napadagos niya ako sa buhay na uugan. Minsan niya humuon sa iba, dapat ang sarili pangatamangan. Ining mga tataramo ng hinugit, sa naman na pagkiyo, sa mga nainot ng ipinahayag na bangkodan sa kanuwaan, na ang mga bagay na minabilog sa kung ano ang magiging bikulan, day nang nagmaliwan kay pagsunod na kapag-arakitan. Masayang kung dagos na magadan ang sugpang na balao. Kaya, ang salit niya itong kontribo sa mga anyo na kasuro. Buda nag-aanturo, iyo ang pag-orgolyo, buda pagsusok. Sa tinayubo na bako ang nagbantay, o ang nagtutig ang nakapatalubo. Hindi ang pagbukaan kandaga o ang kagtanong, kundi ang kagurangnan, na iyo ang kagtao at kakayahan, panahon, buda, bungong. Sa tuyasan ng inaapurbitsyaran, ang pagtugdog kanuran, para antabayan kung ano ang mga kinaagtan, ang mga kamakuotan na parang bungon, ang mga ganhi na nagahalat kan sa ilang halot, tangani sa tulayan kan sa ilang dugo, dugod man makagamot. Ngakit panahon, sa lindong ang mga dahon, kita pwede magkailay-ilay, magsirong na hayahay, pero ang taman na ang mga paradalon, padagos na masulo ang sindang mga tilay. Kaya, sa bukod na gaulan, magsalot ipapari sa dulay. Kita, pero sa mga tama, nagtutulay-tulay sa mga sama-sama. Nakikiagi sa mga dahon-dahon, dangan nakikipag-urol-urol. Sagkod may maparong na mga burak na mahamuton. Sagkod na may mahininga na mga bungang hinog ng puloon. Dagos mga pag-iiba, mga istorya kan sa wala ngunyan tipunon. Ngayon ay mga sinasaray, madali sa lang pagkaranapon. Sa pag-abot ng panahon, saan mga inikikuhanon. O sa pag-reperdo sa mga agi-agi, may ugwang magayon na burubok niton. Salamat.